私が、綾菜に大豆、友達からは大豆と呼ばれています。それはごく普通の日、学園での初日でした。彼に会うまでは、彼の赤い瞳と白い髪を見た瞬間、何かを感じました。それが何なのかはわかりませんでしたが、ただもう一度彼に会いたいと思っていました。偶然にも、私がいる同じ学園で彼に会ったのです。それは私にとって幸運でした。いつも昼休みは彼を見て過ごしていますが、彼が近くに来て話しかけてくれると、生きている実感が湧いてきます。これが恋だと気づいてからは、ただ彼に会いたいと思っていましたが、彼への気持ちを言葉にするのは勇気がありませんでした。I don't like being a model. No, I hate being a model. All this attention is awful, just awful. And I'm only doing it because Rarity told me I must. I must. I must. Oh, Gallop, but that was different. That was an emergency. This whole tornado thing, it's more like a performance. And you know how I hate performing in front of others. Don't you remember flight camp? I couldn't gallop hard or fly fast. I can't believe it worked. Oh, hey, Mr. Handsome. I know you want to do the right thing because you're handsome and strong and big. Handsome, strong guys are always nice to every pony, right? How dare you? How dare you? Listen here, mister. Just because you're big doesn't mean you get to be a bully. You may have huge teeth and sharp scales and snore, smoke, and breathe fire, but you do not, I repeat, you do not hurt my friend. También ya quiero descansar. Buenas noches, maestro. A veces el corazón te dice una cosa, pero un gran superhéroe antes de decidir siempre lo piensa. Muy bien, vamos a caminar por ahí muy tranquilas, como si solo estuviéramos paseando. Invitaré un smoothie después de la sesión de fotos. Luego nos casaremos, viviremos felices en una hermosa casa. Tendremos 2 hijos, no 3 hijos, y un perro. Tal vez un gato. Nah, sin gato. Un hámster. Me encantan los hámsters. La escuela organizó un viaje en tren para ir a ver el Big Ben. Pero si Hawkmoth crea un supervillano y no estoy, Cat Noir no podrá capturar el Akuma él solo, y por eso debo quedarme. Lástima, así es la vida de un superhéroe. Además, estoy demasiado cansada para ir. Y voy a dejar un correo de voz para ti, obvio, porque es tu teléfono. Así que... ¡nos vemos luego! ¡Adiós! Déjenme hacerles una promesa. No importa quién quiera lastimarlos, Ladybug y Cat Noir harán todo para mantenerlos a salvo.